Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni wai wang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ƀing kơmơi mơđung tơlơi yơt lê ră anai ta ƀuh ră anai kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ñu mơdĕč mơdar ngă krư̆ juă ƀing kơpul đaŏ. Laih dơ̆ng lu mơta tơlơi ngă sat ƀing ană tring ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ră anai grăp anih grăp hrơi. Yua anŭn mĕt wa ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh ră anai kơ tơlơi ñu ngă bruă hăng tơlơi tŭp čur mơdĕč mơdar kơ tơlơi mơnuih djă pô bruă hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn tơm klum kơmơi dŏ đĭ anih ataih ƀôn kơbui anai ƀuh ră anai tui mơi ƀuh anŭn lu mơta tăm ñu kăn trơ kơ bruă Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ kăn trơ kơ bruă. Hăng ană mơnuih tui dah duah sem hăng tơlơi geh găl. Laih dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi đăp nang tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Samơ̆ kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu ƀu brơi ôh. Yua hơget ñu ƀu brơi, ñu ƀu brơi yua dah huĭ thâo kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn pơhiăp Yuan anai ñu lĕ mơi mă tơlơi pơhing mơ̆ng đài RFA kơ tơlơi mơdah ruă ruê. Anŭn mơi kiăng răk kơ tơlơi Yuan biă brơi ih hmư̆ boh pơhiăp kơ ñu, laih dơ̆ng arăng dlaih arăng ruă ruê glaĭ kơ ană ƀôn ñu tŭ juă mơnuih ƀôn sang lŏn čar tơpơngư. Anŭn ñu lĕ anai mạng lưới nhân quyền Việt Nam, chính phủ ngược đãi người thiểu số Tây Nguyên một cách có hệ thống. Yua anŭn một cách có hệ thống hiư̆m pă lĕ, ñu ngă ƀu djơ̆ phrâo anai mơ̆ng kơnăl phŭn akha mơ̆ng trung ương, truh pơ tỉnh, truh pơ huyện, truh pơ xã, abih bang ñu mơsĕ sa ruột, sa prăč, sa hlung, sa tơngan ñu đôč, ñu kiăng ngă prai kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ană ƀôn sang ta lĕ ră anai mơtô lu mơta kơ tơlơi ta tơƀuh ôh. Čang čê arăng kăm ƀu čăm piêng, ñu lĕ ơh bruă arăng ai arăng. Tơ arăng čăm piêng hiư̆m ñu ur yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơtă mơthưr kơ ană ƀôn sang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla, brơi ih hmâo sa pran sa ai, sa jua, brơi kơ ta kơ bơring. Dăng ană ƀôn sang ta pô. Laih dơ̆ng ñu nao hơčô, ñu mă iâu hơčô brơi nao abih mơnuih. Ñu iâu hơčô brơi nao abih sang, anăm brơi ôh nao hơčô, laih dơ̆ng bruă hơget anŭn khŏm pơƀut ih. Khŏm pơlir ih, anŭn kah ih tui pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua Đảng ră anai lĕ ñu lợi dụng chức quyền ñu, ƀu djơ̆ ñu lợi dụng kiăng tơ kơ luật quốc tế hmâo đề ra brơi tơ ñu thực hiện ôh. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ biă kơ tơlơi yơt lê anai, Yuan ñu ruă ruê anai. Chính quyền cho rằng chính các tổ chức tôn giáo trong cộng đồng người sắc tộc là đầu mối của tình trạng bất an đó và họ thẳng tay đàn áp bằng nhiều hình thức như bắt bớ những lãnh đạo tôn giáo người sắc tộc, bằng cách dùng những luật hình sự và quy chế nhiều tội danh như phá hoại chính sách đoàn kết quốc gia, tuyên truyền chống nhà nước, đó là cái tội danh dùng để bắt tù nhà truyền đạo Y Bô Niê mà chúng tôi trao giải năm nay. Ông cho biết trong nhiều thập niên qua, rất nhiều người dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên theo đạo Tin Lành, nhưng trong nhiều năm gần đây, nhà nước ép họ bỏ đạo, nhất là đối với những người trong các tổ chức tôn giáo chưa đăng ký. Theo báo cáo, Hà Nội chỉ công nhận 10 tổ chức thuộc Tin Lành và coi khoảng 70 tổ chức còn lại là bất Yua anŭn lĕ abih bang bruă hơnai ƀing tơpul ƀu mŭt tơma hăng ñu, đĭ ñu lĕ hmâo 70 boh tơpul. Yua hơget lĕ, ñu giám sát ƀing 70 boh tơpul laih ñu lĕ ñu kiăng mă laih dơ̆ng kiăng kri kơsem dlăng kiăng ñu dập tắt abih tăm yơh mơnuih ană ƀôn sang. Tăp năng ană ƀôn sang ta ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh, tăp năng anŭn lĕ đaŏ mă hơwăt nao hơwăt rơjuh nao kơ dŏ pơ sang hơnai ăt tơwê mơ̆n. Yua hơget lĕ, ñu huĭ biă mă tăm yơh kơ ană ƀôn sang, ñu kiăng ană ƀôn sang ta mŭt mă mŭt abih amăng war ñu. Laih dơ̆ng tui hluai ñu kiăng, Yuan pia ứng xử anŭn, tŭ juă tui hluai ñu kiăng ngă yơh. Ñu đàn áp ta lĕ ƀu djơ̆ hmâo đàn áp lĕ yua kơ bruă lŏn ala, ƀôdah bruă lŏn đaŏ. Mrô sa ñu kiăng đàn tŭ juă ta lĕ ñu kiăng prai dập tắt ta diệt chủng người Tây Nguyên tăm ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ abih bang bruă ñu ngă ñu iâu lĕ gậy ông đập lưng ông. Yua mơ̆ng arăng hơdip amăng lŏn ala anai, ñu hiam khŏm hmâo tơlơi phiăn, ñu iâu quy luật, ñu quy tắc hăng tơlơi hơdip. Tơdah pô hlơi hơdip lŏn čar ƀơi, pô hơdip pô mơnuih anai, ƀôdah mơnuih pơdih, ñu hơdip ƀu hmâo quy tắc ôh, ñu ƀu hmâo quy luật ôh. Tơlơi anŭn yơh, tơlơi anŭn jing ñu kiăng prai sang anŏ ñu pô, kơnung djuai ñu pô tăm yơh arăng ngă. Arăng ƀu djơ̆ ngă hơčô, ƀôdah Hồ Chí Minh, ƀôdah Nguyễn Phú Trọng, ƀôdah ông Tô Lâm, ƀôdah Phạm Minh Chính ôh, abih bang kơnung djuai tăm tơpul kơ ñu ngă sat anŭn. Arăng yap ñu sa čô mơnuih. Ñu yap, ñu iâu sổ đen, mơ̆ng lĕ sổ đen tăm abih Yuan ñu nao yơh. Yua anŭn hơnai ƀing Yuan hải ngoại ñu tăm lĕ ñu huĭ mơai tăm Đảng Cộng sản anai ngă rơgao kơ tơlơi phiăn. Tơdah ngă rơgao tơlơi phiăn hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn wơ̆t ƀing tơpul Yuan hải ngoại mơ̆, kơ tơlơi djai yua. Yua hơget, ñu yơh ta lĕ tiếp tay brơi cộng sản. Tơdah ñu hmâo tơlơi dưi djơ̆ lĕ ñu ƀu pơgang lĕ. Yua anŭn pô ƀuh hăng pô ngă. Pô ƀuh anŭn ƀu dưi ngă ôh, lĕ kơnơ̆ng lăng đôč, hiư̆m pă, pô ngă anŭn arăng yap ñu sa čô, ăt sa tơlơi soh mơ̆n. Anŭn anai ñu huĭ mơai tăm ră anai ñu gir ñu tơ thưr tơ Yuan ñu plư ană ƀôn sang ta kiăng đoàn kết, đoàn kết, đoàn kết ñu lĕ. Leh mŭt tơ ñu anai yơh hmâo tơlơi tơpul gum gôp hăng tơlơi prăk. Leh mŭt hăng ñu anai yơh kiăng pơkơjăp ană tring pơblah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Tăp năng ƀing Yuan hơnai ƀuh lu tơpul, đa lĕ tơpul anai, đa tơpul anai, ƀuh hmâo pha răm sĕ lŏn čar ƀing ayŏng adơi met wa, ta lŏn čar tơpơngư mơ̆, kơ ră anai. Samơ̆ ta lĕ ta hmâo lu tơpul lĕ ta hmâo hệ thống, tơlơi mă bruă arăng kiăng pơñen lăng. Pơ Yuan ñu ngă lu tơpul găt, ñu kiăng pơsua ngă khua. Yua khua ñu hmâo leh, yua dah ñu kiăng tlưh khua đôč, lŏn ala ñu pô ñu hmâo leh, ơi yă ñu hmâo leh. Pơ ta lŏn ala ta pô abih ñu sua, yua anŭn ta hăng ñu lĕ pha ra. Ñu ƀing Yuan krŭ lĕ ñu kiăng tự trị, tui hăng ñu lĕ. Pơ Đảng Cộng sản lĕ ñu krŭ ñu pơdơ̆ng, pơdơ̆ng ta lĕ ñu kiăng diệt chủng. Anŭn anai dua gah ñu anai ñu tlông pel. Dua ñu anai ñu kiăng ƀơ̆ng ta sel đôč. Yuan Nam ñu djep drah. Yuan Bắc lĕ kơ dŏng, ñu kil klang tăm yơh, ƀơ̆ng wơ̆t pô djep wơ̆t drah kil wơ̆t klang tăm yơh, Yuan Bắc anŭn. Yua anŭn kơ tơlơi mơi yơh dlê kơ pih păng met wa, ayŏng adơi ƀôn sang hăng khăp ƀing. Kơ mơi mơdah tơlơi yơh dlê tơ ih ƀuh klă thâo pơñen kơ tơlơi yơh dlê anai. Mơi brơi ih lăng sem rup hăng tơlơi video. Bất hợp pháp về quyền tự do tôn giáo tín ngưỡng nói chung, tiến sĩ Nguyễn Bá Tùng nhận định. Về quyền tự do tôn giáo tín ngưỡng, chính quyền đã xâm nhập sâu hơn các tổ chức tôn giáo. Giáo hội Phật giáo Việt Nam bây giờ chỉ là công cụ của nhà nước, biến chất thành hủ tục mê tín dị đoan. Nhà nước tìm mọi cách để xóa sổ các tổ chức tôn giáo không được thừa nhận. Báo cáo cho rằng hành động của các cơ quan chức năng Việt Nam bắt nguồn từ sự nghi ngờ lòng trung thành của các sắc dân thiểu số ở Tây Nguyên đối với chế độ. Trong thời gian trước năm 1975, những nhóm sắc dân này đã có nhiều liên hệ với chính quyền miền Nam cũng như quân đội Hoa Kỳ, và sau năm 1975, chính quyền Cộng sản luôn coi việc theo đạo Tin Lành của dân tộc thiểu số vùng Tây Nguyên như là một mối đe dọa chính. Ih ƀuh leh kơ tơlơi anai mơi mơdah ih lăng lĕ tơlơi video hlâo kơ tơlơi yơh dlê pih păng bruă. Yua kơ tơlơi ñu huĭ biă mă kơ čar ană ƀôn sang ta. Yua dah arăng kiăng djru, ƀing čar tač rơngiao djru, yua kơ đưm đă dah hlâo ơi yă met wa ayŏng adơi plơi pla ta hmâo djai leh. Djai yua kơ ƀing čar Mi, ngă tơhan Mi, ngă tơhan Thiệu, đưm dih, Đảng Cộng hòa anŭn. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ta đaŏ lĕ ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi yơh. Yua anŭn ñu thâo, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh Mi djru ta. Ñu thâo yơh, yua hơget Mi djru ta hăng tơlơi găl. Yua hơget găl. Ta hmâo djai lĕ kơ ñu, ƀuh lĕ ñu phô djru kơ ta yơh. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ta hơnai lĕ arăng kiăng djru ta, ƀu čar Mi ñu kiăng djru ta, djăp čar thế giới ñu kiăng djru ta lĕ, sa ta lĕ ka ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô lĕ. Kơnơ̆ng ƀiă mơnuih đôč thâo. Anai ñu tŭm klôm ayŏng adơi dŏ pơ Mi, ƀôdah dŏ lŏn čar Việt Nam, dŏ Thái. Ñu thâo kơ ñu pô hlơi anŭn anai ñu arăng krao yơh. Hơnai ta dŏ đing met wa. Arăng ƀuh yơh, arăng pơdjai, arăng ƀing Mi lĕ ƀing pô phat kơđi, arăng ƀuh. Arăng pơdjai ta mơ̆ng hlâo dih. Arăng ƀuh ta hmâo tơlơi soh ôh. Tui Prăng, ih ƀuh mơ̆ Prăng tŭm ta, Prăng arăng thâo ta lĕ hmâo lŏn ala. Prăng thâo ih jing pô phŭn pô lŏn. Samơ̆ hiư̆m pă ñu dŏ dlăng, dŏ dlăng hiư̆m pă ta. Pơ ta arăng thâo lĕ arăng dŏ dlăng ta anŭn ta pô ka thâo lĕ mơ̆ ta hlơi ta pô jing. Yua anŭn mă mơ̆ng ta ƀu thâo ta pô ñu ta đing. Mă ta đing anŭn ta ƀu kiăng ngă ôh bruă ta pô, anŭn ngă bruă Yuan lĕ. Anŭn ayŏng adơi ah. Đa lĕ ƀuh Yuan rơgơi, anŭn huĭ kơ Yuan rơgơi. Tơlơi rơgơi hăng tơlơi ngă anŭn ƀu djơ̆ ñu tŭ hmâo ôh met wa. Rĭm ta mơsĕ sel đôč, Yuan, Jring, Jrai, Đê, Bơhnar, ta tơbiă mơ̆ng tian amĭ ta hmâo djă gih hră lĕ. Anai yơh, hmâo tơlơi djă hră mơar lĕ. Ta tơbiă hăng tơlơi ngăn soh lĕ met wa. Samơ̆ tơlơi thâo, hăng tơlơi rơgơi, tơlơi ƀuh. Anŭn lĕ, ta tui duah. Mrô sa, Ơi Adai brơi ta kiăng hmâo tơlơi hrăm, ta hmâo tơlơi đaŏ. Ta hmâo tơlơi đaŏ, hơget ta tui duah. Hmâo tui duah lĕ hơget ta thâo pơlir. Thâo pơlir hơget ta thâo pơgôp. Thâo pơgôp hơget ta ñu thâo đuaĭ truh pơ bruă dih. Anŭn yơh kơ tơlơi ta tui duah. Ră anai pô dih kiăng dŏ pô dih, kiăng dŏ pô dih. Hlơi dih anŭn yua ñu pô ñu ka thâo ayŏng adơi ah. Mơ̆ lĕ đaŏ ñu wai sat lĕ đaŏ đôč. Anai yơh. Mơ̆ ñu lĕ krŭ ñu thâo sat lĕ krŭ đôč. Mơ̆ ñu lĕ ñu răng pơhiăp Ơi Adai, sa lăng pơhiăp Ơi Adai, ñu thâo pơhiăp, pơhiăp Ơi Adai hơget ñu kiăng. Pơhiăp Ơi Adai djơ̆ ñu lĕ kơtlaih kơ sa bơngăt đôč. Kơtlaih sa bơngăt kơ ih kiăng đaŏ anŭn. Hơdip lŏn ala anai, ih ƀuh lŏn ala anai, tơlơi soh sat anai, tơlơi mơñum ƀơ̆ng anai, tơlơi pơkơtưn kơ bruă anai, tơlơi kơ lŏn ala anai, ƀơi lŏn ala anai. Tơdah lĕ ôh kâo đaŏ sa Ơi Adai tơ kâo ta tơgơ̆n tha, ta tha ta truh gŭ ta, ta đaŏ mơ̆n ta nao ta djai, ta nao plơi hiam, bơngăt ta anŭn. Yua kơ ƀuh lu mơta tơlơi čruk ană ƀôn sang ta. Lĕ ƀu djơ̆ čruk kơ ta pô ôh, lĕ kơ ƀing Yuan plư anŭn ayŏng adơi ah. Đa lĕ ƀuh bruă anai kâo đaŏ Ơi Adai đôč, kâo ƀu thâo bruă mơkŏn ôh. Pơ đaŏ Ơi Adai ta tơkai ta juă ƀơi lŏn. Pơ arăng mă lĕ lŏn ta, mă lĕ sang ta. Anŭn yơh. Đa hmâo lĕ ƀuh ƀing ñu ta ƀing đaŏ Ơi Adai anŭn pơkơdơ̆ng anŭn ƀu djơ̆ ôh, ta đaŏ Ơi Adai. Lui ƀơi Ơi Adai ƀuh yơh, Ơi Adai thâo, Ơi Adai ngă bruă kơ ta, ih ƀuh tơlơi hiăp anŭn. Ƀôdah Ơi Adai ngă pơ ta gơ̆t ih kiăng anŭn, anŭn ur lĕ kơ ta dŏ kiăng dŏ čar Mi lĕ, ta kơdŏ yơh. Gơ̆t ta kiăng dŏ pơ Thái. Ta dŏ hơnai yơh. Ơi Adai thâo, Ơi Adai iâu lĕ, ta iâu lĕ Ơi Adai, Ơi Adai pơkơnăl pơ kơ ta anai yơh. Ơi Adai hmâo kiăng ta iâu lĕ đôč ôh, Ơi Adai kiăng ih ngă. Ơi Adai ƀu djơ̆ kiăng ih dŏ hơnai yơh, Ơi Adai kiăng ih nao. Ơi Adai ƀă ñu dŏ Ơi Adai. Ơi Adai dŏ ñu ƀu dŏ pơ ia, ƀu dŏ pơ čư̆, dŏ hăng kơthul. Ơi Adai mŭt mă mơnuih laih. Yuan ayŏng adơi. Anŭn yơh ƀu hiăp ñu lĕ hiư̆m pă, hlơi pô prai ƀung sang Ơi Adai. Kâo či prai kơ ñu mơ̆n. Pă ƀung sang Ơi Adai. Pap ñu mĕt wa. Pă ƀung sang Ơi Adai. Ƀung sang Ơi Adai. Amăng pran jua ta. Ta prai drơi jăn ta mơsĕ ta prai ƀung sang Ơi Adai mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa, ană tring ƀuôn sang hăng khăp ing, Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ, khăp pap abih bang mĕt wa, yang ƀuôn sang tŭ ƀuôn anih ta jĕ, sem lăng tơlơi mơi yet lĕ anai. Bơni abih bang.